Nkosi Jesu. Sithi ngcwele. Haleluya, Nkosi Jesu. Vumelana. Sivumelana Sivumelana sithi ngcwele, ngcwele, ngcwele. Sivumelana, sivumelana. Ngiyabingelela abantu abathandekayo egameni leNkosi uJesu. Siyabonga ukuthi asivumele namhla sibe khona kule ndawo yokukhontela noma-ke kukhona eNkulunkulu. Siyethemba ukuthi iNkosi itasisita kube loyo naloyo kube khona khona nayo. Lokutamqinisa kumise kahle ekuseni achubeke kahle. Cela bazali sivule incwadi lesivela sibekile First Thessalonians, kwaseThesalonika kuqala sahluko 5, namhla safunda verse 24. Siphinde sivule futhi Timotheo wesibili sahluko 2 verse 3 verse 13. Thesalonika kuqala sahluko 5 verse 24. Siphinde sivule Timotheo wesibili sahluko 2 verse 13. First Thessalonians chapter 5, verse 7. Yeah, verse 24. Yena lowo lonibitako uyawukwenta loko ngoba wetsembekile. Timothy wesibili sahluko 2 verse 13. Second Timothy chapter 2. Second Timothy chapter 2 verse 13. Yeah. Nasingetsembeki yena uhlala etsembekile ngobe ngeke atiphikise. Amen. Le ngifisa kunihlephela kona nje namhla bazalwane. Ngifisa kunihlephela namhla ngokwethembeka kwaNkulunkulu. Yeah. Kwethembeka kwabani? KwaNkulunkulu. Singamaswati okuningi siyakwati. Nami ngikhulele ekhaya baphahla bente amadlozi bawo ngisebenzise kakhulu. Kune hotel kuthiwa iNtombi Idungu. Lokunye lombona nje emajimba netindwangu nakhathi ethikayo. Ngoba ngendlela yesidlozi angiyazi kanjani. Kepha-ke noma kunjalo kuba konke lokho bekuphathwa kwenziwa yonke into nje nani nenta izinto. Besingahlupheki ukuthi bekuseni nakusasa khona konke. Kepha ngendlela kuthiwa uNkulunkulu bazalwane asingiyakubona lokho. Kwethembeka kwabanye kwaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu unjani yena bazalwane. Lokwethembeka kuNkulunkulu. Akazange ukwethembeka afundzele. Akazange abe ne-qualification yekufundzela ukwethembeka. Kepha kwethembeka kuyimvelo yakhe. Amen. Faithfulness is his nature. NjengaNkulunkulu ungulokulandela kwethembeka. Akuthi ukuthi mntangu wakho wakufundza kubani, waqala nini, lokuthi nje unguNkulunkulu limandla wonke. Lokwethembeka kunguye. Yi-nature yakhe. UNkulunkulu vele noma umthini umthini umcabange kanjani ke wethembeke lithi la wethembekile lapha ku Thessalonians lisike kanjani ke abanye kanjani la kwa Thessalonians kuthiweni futhi tawukwenda ngoba thembekile kaNkulunkulu kwakhe lakwenta kwenta njani kwenda kumnyama kubovu bayaphika bathini kepha ngokuthembekile yena lithi uNkulunkulu wethembekile athembekile nje futhi tawukwenda akwenzaba ukuthi bakubabata ukuthi kukhulu kanganani lokho longacabange kuyini lithi utawukwenda ngothembekile entele futhi noma ngabe ngubani Lothanda yena nalomthanda nolufuna yena wethembekile utawukwenta. Ngale kwase Timothy kuthiwa uNkulunkulu wethembekile akanawena njani? Ngeke asiphikise. Uthi kusekusasa umoya sewugucukile sewukhuluma lokunye sewenta enye into njengemuntu. Lithi uNkulunkulu wethembekile ngeke atiphikise noma engatiphike yena. Wethembekile nje yi-nature yakhe. Ngulo Nkulunkulu mina nawe lesinaye lesikhonta yena sine nawe. Labantu uNkulunkulu akuthiwe bakwatile ke manje sebakwatile njalo ufuna manje kwentiwe njalo njalo kuhlusheka kuyiwe elwandle kuyovula ini kwente njani kunetinto wetentekile lo wethu uNkulunkulu uhlala nje kanje. Ngeke atiphikise futhi akushizo kutawukwenda. Ufuna kusho ufuna ukukhonta yena lo Nkulunkulu. Aweduki. Usendaweni the right. Bekungekho utawufa ukhonta yena lo Nkulunkulu uthembekile lo. Ngoba uthembekile uNkulunkulu. Waphuma kuye la wayebanganini, waphuma kuye wayemafashinini. Emafashini aguquka. Ayaphela emafashini. Umuntu utawudisappointa. Ushele uNkulunkulu ukuthi ngoba usahlezi kahle kakho kumnandi. Imini yomshado ibhidlike nalokho kutasibhedlile kwalibala. Manje sekuNkulunkulu wethembekile phela. Kepha uNkulunkulu lokwaza wethembekile utawukwenda angeke aze atiphikise. Ngiyakubongela mina ngisaphila ukuthi ngikhonze uNkulunkulu uthembekile nje. He will never disappoint me. uNkulunkulu wethembekile. La kusho itolo, la kusho 1000 years ago, solo usho kona nanamuhla. Ngoba yena wethembekile. Amen. Imvelo yakhe nje unjalo. Haleluya. La ufeze ngoba 36 verse 5 Exodus lapho kwethembeka kwakhe kufinyelela emafini. IBhayibheli lisitshela ukuthi uphakeme kangaka kwethembeka kwakhe. Lithi kufinyelela kuphi na emafini. Hallelujah. Hawu bazalwane. Jesus. Our God is faithful. Ndingaze into tingahambi kahle akufuneka ucheck-e yena, check-e wena. Ungathi ungamcheck-i. Ngokuhlala nje njalo, athembekile. Kufuneka usiyahlala uthatha isitoko ngempilo yakho wena. Ungamane ungalali ucabanga. Thatha ngempilo yakho ukuthi ukonakele kuphi empilweni yakho. Kunjani? Utawuthola ukuthi konakele kuphi. Not the faithful God. Haleluya. IBhayibheli liyasitshela nje lapho kuza kumaHebheru lithi kwethembekile isithembiso sakhe. Eh? Lasithembise endulo kwa-Abrahama le endulo. Nanamuhla siphila kuleto thembiso lefana namuhla. Lethembiso lokukholwa bazalwane. Ngoba uNkulunkulu lo lowethembekile ngisho ethembisweni takhe. Bible 10 verse 23 ungakuthola lokho lapho. Na-11 11 wakuthola kutsi Nkulunkulu wetsembekile kulakutsembisile. Ungabambisani litshe nje lebantfu. Bantu bayengana. Bayengana namakhono. Ndawonye kanje. Hawu, umkhona kanjani ongiyeta, kanjani ongiyeta. Noma kwathiwa bovu umnyama ngiyeta. Angashasho noma angasethi, akasethi. Ngoba umuntu akathembeki. Kepha uNkulunkulu wetsembekile bazalwane, nje ethembise tabani takhe. Wetsembekile kuto uNkulunkulu lona bazalwane. Uyathi wetsembeke ngisho etinkingeni tethu nasekulingweni kwethu, yena wetsembekile khona lapho. Ingani iBhayibheli isho kahle lithi ekulingweni kwethu nalapha etinkingeni esihlangabetana nato, yena wetsembekile. Kwasekorinte bokucala sahluko 10 verse 13. Akayikuvuma ukuthi ulingwe ngalokwehlukana kwemandla akho. Ngoba yena wetsembekile. Nawungena inkinga yomntwana kaNkulunkulu kokwazi ukuthi ngena lapho nje ukhona lothembekile. Lesimo lengingene kuso lesi si under control. Ngoba lithi akayuvuma ukuthi wena ulingwe ngalokungethuka amandla akho. Ngoba wethembekile in your troubles, in your temptations, wethembekile la khona lapho. Because utakusenda lesimo sibe under control, singakubulali. Because wethembekile uNkulunkulu lona. Wasuka kuye, we are going to die. Fela esikolweni yakho. Eh? Ndofela khona. Ufe ungakhona. Because sewusukile kulona lothembekile. Lothembeke thi ngiyathi nje la. Sibani bazalwane. Sinetinkinga ezihlukahlukene. Sihluphe ezihlukahlukene. Tilingwe lezihlukene. Lokho nalokho kwehlukene. Emsebenzini, emakhaya, kuphi kuphi, kuphi kuphi, kuphi yonke indawo sitasiba inhloko sibuhlungu siphele ubuthongo. Yonke indawo bahlalela. Ngifuna ukukunika nesiqiniseko ukuthi nakukhona unaNkulunkulu wethembekile wena nakuleyo problem lephethe. Le problem lephethe leli under control. Lithi nawukholwa mbamba ukholwa nguye akayivuma wena ukuthi ulingwe alungentuko amandla akho. Your problem, your temptation is under control. Akayivuma. Kwakho is to keep on going. Keep on praying. Keep on believing. Keep on. Qhubeka ngoba lento yakhe under control. Ukhona uNkulunkulu wethembekile even in your temptations. Even in your problems, in your frustrations, wethembekile yena. Ngilethele umlayezo ukuthi bazalwane. Ngiyanikhumbuza ikoteni leli. Ngiyanikhumbuza. Ukuthi ningakhohlwa bazalwane ukuthi sikhona uNkulunkulu wethembekile. Asikhona imimoya yabantu abafa bakadzela basesihogweni bakithi bayesihogweni labantu laba. Ngoba bafa bangakholwa. Nangaqhamuka nento kanje umqhamuke bagijima babone i-solution yabo. Bafithile namje sijesu akusejesu ngeke. Nami nje ngathola umusa ngathi phezukele emhlabeni. Ngathola umusa ngatshelwa uNkulunkulu wethembekile. Nganamathela kuye ngoba kungekho angethembanga noma ngikathembeki. Nganamathela kuye lona ngibona nje nganamathela kuNkulunkulu lo wethembekile. Ah, bazalwane. Nami ngathi akasiyofakazi. Lasebabhena uNkulunkulu imali ebalanganyana. Asenifakazi. Kuthi uNkulunkulu nimbone kuphi nakuphi. Singakhanya imbedla bayibela. Basheshe uNkulunkulu umbone ngempela ukuthi wethembekile ngiyamathi. Wethembekile uNkulunkulu khona. That's why afuna ukusuka kuye. Ngasuka kunyeti. Asimtshele maya kuphi. Maya kuphi. Nangathi ngishiya yena nje ngabheka. uNkulunkulu wethembekile. Hallelujah. Bazalwane. Yeah. Lokuhle ngaye ke bazalwane uNkulunkulu lokuthi wase uthi cha lokwethembeka lengingiko mina. Nakuhlephula. Ngibale Ngifuna ukuhlephula. Lokhu wena moya bengcwele. Thatha lokwethembeka kuyobanika labakholwa ngimi bonke. Babe nayo kulabanjani manje? Babe kulabanjani? Babe nabo kulabathembekile. Moya ingcwele hambanike, moya ingcwele hambanike. Amen. Usibona thina sitshani na? LiBhayibheli lithi phela titselo takamoya, Galatians 5 verse 22 and 23, lithi lokunye kwako lokukhona lapha, another fruit, kuthiwa sitselo sekwethembeka. Lasiqedulele sona, wasiqedulela imvelo yakhe, uqedule his nature yokwethembeka, ukuthi nathi asilizulu lasibuka lisibuke singulabathembekile. Uthi iqedule yena uNkulunkulu, ngoba kude lasingathola khona encane kwethembeka ngaphandle kwakhe. Noma ngabe kuthiwa kukhona la kufunzelwa khona kwethembeka, nakungaya umuntu utawubuya ulabe mguluba, ubuya khona nedegree yokwethembeka lezi esikole, uyabuka sigebeko uyakhona. Wathi uNkulunkulu, "No, angihlephula imvelo yami yokwethembeka, laba labangebami ngibanike isithelo sekwethembeka." Aphile emhlabeni, aphile emhlabeni angagaxa, aphile emhlabeni angafuni angabhageli bazalwane, ethembeke. Haleluya. Iyouth yakhona, omame bakhona, emadoda akhona, ogogo bakhona, bantwana bakhona, bathembeke, sebanenature yaNkulunkulu lapha kubo. This is the divine fruit. Bathembeka kufanele njalo ngaphandle kwasevakalini, noma uqala grade 1, mhlawumbe ufika standard, bavumela kwethembeka ke, utaba inkinga kakhulu ya, because now you know. Once you know, there's a problem, there's a problem, ngoba always nawathi ufuna indlela yokucounter lokwathi uyayithola indlela yokwenza njani. Angikubekisele lawo bantu ekhaya ba-strict, bafuna ukuya ebusuku, ba-strict kanjani, ngiyabatoba badlala utayaphi kulokisha indlela leyo yokucounter lokho ukuthi abashaya kanjani, ba-strict manje, abashaya futhi aphumelele. Ngithi-ke bazala kufuniseke bantu kwethembeka, usibona nje la emhlabeni, usibona nje kwethembeka kuvela is divine. Haleluya. Yabona kune verse encwadini yabase Proverbs 10 verse 6, lithi bantu abaningi bamemetela uthando, bamemetela ukulunga kwabo, bamemetela lokwana kwabo, bethi kuletihle bese kuba nemibuzo, lithi angatholakala kuphi umuntu ethembekile na? Bamemetela uthando, bamemetela umusa, bamemetela konke lathi betinhle eziningi, angatholakala kuphi, uyakutholakala kuphi umuntu oyithembekile na? Bazalwane, ngimangela mfundisa Bible ukuthi kukhona umuntu emhlabeni lowa kwethembeka kwakhe wa-approva uNkulunkulu, waze uNkulunkulu wakhuluma, tshela abanye ngayo, yabo. Wathembeka umuntu waze wakhuluma abanye, wa-approva, angasho bekabizile, bengafakazi, abengafakazi, bangasho, abengekho semthandazweni. Niyamazi bafunda iBhayibheli, bangathi gama lithiwa Moses, abehlethwa kulabanye abazali ba-spiritual, very spiritual, ba-spiritual kunawo. Bazalwane bamhleba, bamhleba bantu abaphethe inkulu, bahleba. Lo munye wabo ebekahleba la bekamphathi naMoses nabawukhipha abantwana baka-Israyeli bayamfaka. Wathi uNkulunkulu, "Okay, utambiza naMoses ngoba unenkinga ekukhuluma, utamkhuluma yena lo spokesperson ufake inkosi kuze baphume eGibhithe." Lolo munye, lolo munye kwathi labewela lwadlula ubovu, kuphuma unyawo lokugcina, kuphuma unyawo lokugcina lomntwana wakwa-Israyeli lwagcina ngemva, nakuphuma nje unyawo lwabo, kwavuka ingoma kulosisi, kwavuka ingoma. The first powerful a singer, a worshipper or a praise singer or whatever, the first one is from Old Testament. Kwaqala ingoma lwamama yasifana ngekhathi ungezifundeni zawo, unakubuka into manje, kubuka ini, bangena kwabantu, yonke into kubuka ezulwini kukaNkulunkulu, yavuka ingoma. Boyi-two bayahleka, yaphakamisa lo Moses. Cabanga ukuthi nguyedwa lowathi uNkulunkulu nathi sicontributing. Nathi sikhona, nathi bakhuluma kona lokhu. Mina nje ngindaba ukuthi mina ngaqamba ingoma, mina ungakhulumi wena sisi, kwaqamba ingoma mina. Kufana nekuthi uNkulunkulu uyathuma mina. Hayi, lo wathini uFaro? Bekabizile lo. Kufana ukuthi uNkulunkulu bekathuma mina nje, noma besala isola uNkulunkulu nje. Wabiza uNkulunkulu, wabiza lesi uJehova weva. Nanikhuluma ti nibokwati ukuthi Jehova uyeva, nokuthi Jehova weva, wasekhuluma, wathi, "Nikhulumelani kabi ngenceku yaMose?" Wase uthatha umana amagama, wathi, "UMose inceku yami thembekile endlini yami yonke." Khuluma yena mathupha. IBhayibheli sitshela ukuthi kwakhuluma ingilosi. Nasikuthatha as it is from the scriptures, the Bible ithi uJehova wathi, "Nikhulumelani kabi ngenceku yami Mose? Inceku yami yethembekile endlini yami yonke." Heaven approving the faithfulness of Moses, God himself. Hallelujah. Ngiloko bazalwane, kufanele sina sithi sithembekile kuNkulunkulu, lizulu livume kuvuma kwesebe sonto. Mina nje okulala ngingumuntu, ngiyalala ebusuku sengingakathi mina ngifana naNkulunkulu. Nangamanzini ngamanzini ngci engitholela abantu, angiphephe inzawo. I'm not omnipresent, I'm not omniscient. Oh, sekuthini manje le nkwathe? Ungathi kona, ngathi konke. Oh, Jesus. I'm a human being. But uJehova weva. Haleluya. Hallelujah. Bazalwane, ndikule izinto zaNkulunkulu, kwethembeka kwakho wamlwela Moses. Angathi uma uNkulunkulu akulwela yena wena, Angathi uNkulunkulu ngawe, eh noma uNkulunkulu ngabantu abakuhleba wena, athi, "Ah, bayangisita, bayangilala." Asokuhleli phela kathi kungafohla le nhlebo, umhlaba ukuve ukuthi unjelo. KwaNkulunkulu wathi, "No, I cannot stand it." Labakhuluma ngaMoses, owethembekile endlini yami yonke. Fakaza uNkulunkulu, ufakaza uNkulunkulu ongalali, ufakaza uNkulunkulu ubona yonke indawo, ufakaza uNkulunkulu ubona ngisho ebusuku, ufakaza uNkulunkulu ubona usekhathe emantini, ufakaza uNkulunkulu ubona umshiya umnyango, uyafakaza ukuthi uthembekile lo endlini yami yonke. Haleluya. uNkulunkulu uyanaka abazalwane ngalabathembekile bakhe, anake ngisho endaweni yakhe yokusebenza, emsebenzini. Uyanaka ngebantwana bakhe labathembekile. Kuphi na? Emsebenzini. Na uthembekile emsebenzini, uNkulunkulu njani na? Uyanaka. Hallelujah. Wena njalo uNkulunkulu uyakunaka. Lithi Daniela, Daniela bazalwane, indaba yaNkulunkulu wayingena noma wayingenelela noma wangenela, whatever indlela okubeka ngayo nawo. Lithi la bekasebenza khona Daniela bekathembekile, ngiko lokwenza ukuthi lamasu abo onke noma sebawaphekile, bawenda, bacabanga ukuthi nyalo aphumelele, nyalo kanjani nalitshe silibekile emgodini ngonyaka ekhathi, asabe wenzekani, uyahamba emhlabeni ngoba angafuni ukukholwa inkolo yala eBabylon. Uyahamba emhlabeni, sibhale ngelitshe konke amabhubesi, ilwane siwalambisile amabhubesi, alambisela yena, bawujijela Daniel egazi. Oh. Bangafunda Daniel 6 verse 4, tayithola indzaba leyo, kwethembe kwaDaniel. Wabhubeza khona ukuthi, "Oh, the region kuze ngena ngazazibona selifana nathi le. Alifana nathi le." Lingena emlilo lakhazimula likabi. Babhubeza uthana ngicela onke amabhubesi onke lapha. Lonke amabhubesi lapha sizame sibone. Liyafana nawo, liyabangalale nokuthi yini. Daniel sewembethe lona ibhubesi lela nto. Futhi wangena amadoda. Jesus. Hallelujah. Kulamalanga ngiyapractice. Practice le verse elithi labalungile banesibindi njengengonyama. Uyazi kanjani? Ibhubesi lahamba ngasalifuni hamba nje kanjani. Noma sikhoshe lisi nje kanje. Noma kukhamba silwane noma kukhamba silwane lesisesabako alikhombisi. Nasi lesikole siyeta lithi nje kancane. Kepha lapha fast khona lapha selibulala laselibambile selibulala lapho ishaya lapho very fast lapho mama kepha nalihambela nje lenesibindi esimangasa noma kukhamba ihipho noma kukhambani alikhombisi labalungile banesibindi ngembona. Hallelujah. Nikhona ngempela. Ngithi ngisho 17 uyanaka. Kwethembeka kwakho uyanaka. Kangangoba ngalokwethembeka kwakho emsebenzini khona le uNkulunkulu anika imanga lela usebenza khona. Ngalokwethembeka kwakho emsebenzini lela usebenza khona. Jesus. Baba abantu abanjengoDavida bazalwane baqhubeka bathembeka athembeke ngisho umuntu omtonzana njengaSawula amzonda wathembeka Davida. Amen. Wathembeka. Ngoba lento seyilawo kuye, ilawo kuye lento ethembeka, ilawo kuye. Nikhona bangcwele? Haleluya. Labanye siyebhala eBhayibhelini ukuthi lomunye nje yasiyeva ukuthi bathembeka nakuministry. Bathembeka emsebenzini abanike yona. Ngiyayikhumbula indzaba yemathalente angithi. Lalaba ngu-2, lwathola 5 nalo wathola mangaki? 3 noma 2? Bathola nalo wathola 2. Bathi nasebaletha enkosini yayo yabo. Oh, Jesus. Bathi unginika abasihlanu Nkosi. Ngiphethe kahle lana lasihlanu. Yathi Nkosi nceku lehle. Hallelujah. Amen. Kule ministry ekunikete yona. Be faithful. Wakhamba lolo two. Wathi kule mathayetha amabili okunikete wona. Ngisebenzile ngathola okunye two. Yathi Nkosi yakhe nceku lehle. Ethembekile. Ngena emuseni Nkosi yakho. Ndawubuya kulolo munye. Nakusho ukuthi kuministry. Whatever it is. Noma nguphi umsebenzi engekho. Bazalwane noma ngabe ngumuphi noma ngumuphi Oh, Jesus. umntwana kaNkulunkulu nje la ubhekekile ucele njani na athembeke. Ngoba sesiniketiwe lento sinayo. Nasikholwa singulabathembekele futhi njalo. Nasikholwa sinesithelo sokwethembeka. Ngisho uministry umntwana kaNkulunkulu inkonzo laniketwe yona layibonako ufake into akadoji. Amen. Kude utawusebenzela wena la evangelini. Kude. Kude la evangelini la esikhona kutawentela wena. Kude. Amen. Thembeka kube bazalwane ngemzali ngemzali bathembekile bonke ama ministries abo. Ngasikhashane kakhulu bazalwane. Ngasikhashane kakhulu. Thembeke enkonzweni lenikete yona, nalogudi kuyo, nalapho khona uNkulunkulu, nalapho isikhala khona, wena uyakwazi masivala isikhala thembeka. Ministry. Uthembeke utawuthenjekela ngubani? Utawentela ngubani? Ngoba it is you that's going to give an account kuNkulunkulu. Amen. About that ministry. Lathi uNkulunkulu yeke. Yeke wala wena kuyena. Ufuna kuyena ngosokhethiwe. Ufuna kuyena wendele ngosibantwana. Wena waphiwa. Wena unjani? Kanti uthe into lesithelo sokwethembeka na? Are you not faithful like God? Ngoba uNkulunkulu uhlephe ingxenye yakho nawe udaba kulothembekile wehluke emhlabeni ngoba ulikholwa wena unesithelo sokwethembeka. You are different. You are different. Wena ushaya isithelo wena. Awushayi mhlawumbe nge-degree, awushayi mhlawumbe ngokuthi ubuya ushaya nge-divine thing wena. Sithelo sokwethembeka. Ngisho emsebenzini udla ngaso, ngisho emendweni udla ngaso, ngisho kuphi udla ngaso, lesithelo sokwethembeka. Lokunyanyako kutawudla ngalesitolo sekwetsembeka. Ngoba phela wena uyakholwa ngithi. Oh, bazalwane. Oh, Jesus. Vele nangabe ungakwati lokho kuthi wena uhleshulelwe inature yaNkulunkulu yekwethembeka. Uyawufuna sewuloya umzalwane. Sokuthakatha. Sinabo amakholwa emasontweni labathakathaka. Bakholwa loya hamba tinyawo. Ya, nakubethu kubo. Bathatheka bhathi letinkulu bani. Bathatheka letinkulu yini letinkulu? Bathatheka letinkulu yini? Bathanda abantu manje letinkulu. Ya. Ngeke phela bazalwane. Kusibusiso ebandleni. Kuba nabazalwane abathembekile. Hallelujah. Kuba nebandla lebazalwane. It is a blessing. Kuba ne-youth, kuba nabomake, kube nabobabe, kube nebantwana, kube labathembekile. It is a blessing. Libandla lanebazali abathembekile. It's a blessed church. Hallelujah. Ngikhumbula lapho kwawuya babalo bo-Epaphras, bo-Tychicus, bo-Onesimu, nawufunda ku-Colossians 7, 1 verse 7 nabo 4, 9 kanje. Ubabala uthi bathembekile labantu abasha laba ku-ministry. They are faithful ministry. Hallelujah. Ubabala khona uyazi ukuthi uyabona uyekho ukuthi no ngisebenza nebantu lapha labafana laba basebenza labafana kuyi-blessing ebandleni kuba nebazalwane abathembekile. Amen. Thank you, Lord. Niyangibona bazalwane? Amen. Kodwa abazalwane bangathembeki bayinkinga, bayinkinga, bayinkinga. Bayajoja, bayabaleka, beyabanjantshane. Lapho bafuna ukuthi umsebenzi bashosa inhloko phansi, bayalofa yonke le abakathembeki, it's difficult ukusebenza nabo. Yeah. Oh, Jesus. Merciful Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nathi tibusiso ngiyagcina tibusiso tekwethembeka. Tibusiso tana tekwethembeka. Ngiyawuhlala nganasi lapha nawe nawe nawe. Yamahubo asingafundi Mahubo 31 verse 23 uyafundela ekhaya. Mahubo 31 verse 23. Lithi God preserves the faithful. uNkulunkulu abathembekile. Umuntu awuthi kuyabalondolota angithi. Abalondolote kubhicene kuvikela ekhathi. Yabalondolota abavikele labo labathembekile. Kwakunje wena uqhubeka wethembeke kuye lolokunye kwakhe. Kuthi wena uphepha njani, uphile njani, kunjani, thi impilo yakhe ime kanjani, lokho sekwakhe. Wena kwakho uqhubeka wethembeke lapha kuye. Hallelujah. Thembeke, nabathembeke, then they are vulnerable. Nangathembeki ufana uhleli evenini lishaya umoya kanti iyana bekunakala muntu. Ugibela imoto uthi afuna manje. Ugibela imoto afuna imikhuhlane. Ugibela imoto afuna ethuli. uNkulunkulu abantu abathembekile bazalwane uyabavikela abathembekile uyabavikela. Thank you, Lord. Amen. Ubele njani na? Uyabavikela. Singaqhubeki naloko. Khona umfana lomunye lo ngithinta kakhulu eBhayibhelini. Wawujaba umfana mncane nabaya baqala nabo 17 kufika kule ndzaba leyo engikhulumayo. Lo mshado wa 17 years. Bekade mfati. Kodwa ezokhula esibona kuthatha mfati. Awujaha. Ngikwazi bazalwane enkonzweni hayi ukuthi khona ngikwazi bazalwane kwalapho ngiyabuka nje. Ngoba ngiyababuka ikhona bakhona la bayangiva na. Le jale lapho endaweni yabetive bafundi beBhayibheli batawubona ukuthi ngubani makahle. Yafika ijabulele eJamani. Hayi velano. Lathi nafika khona lafika nje igqidlana nje into edinganamsebenzi. Kodwa lo mfana lo mfana vele noqobo. Une-anointing. Unani na? Le anointing yaqala ukumanifesta ejele. La isuka ejele yahamba naye le anointing yamfaka shiqe enkosini. La ifika enkosini lelo mfana kwabonakala muhle even ngisho nasenyameni kaNkulunkulu. Yeah. Ngilandzela ukuthi this young man yathembeka even in privacy. Lalela, i-privacy ihlathi lebazalwane labaphele khona bathi bazalwane baphele privacy. Libhayibheli lomake lapha lequeen lapha bese umfana ugcwele uNkulunkulu, umfana ugcwele uNkulunkulu siphethe kahle akithi. Akithi. Tinsiza taNkulunkulu siphethe tiyageza gqokise ordinary mafutha tibe kahle bese izulu liyamlolonga umfana liyamlolonga kahle. Angelingeni lo make lakhaya ngathi sekengeniswa yikudla konke unako konke lakhaya lo make queen. Queen. Watala mtibambo, mnumzane watala mtibambo, watala mtibamba. Sigcini wathi no ngeke akusekhona akusebenzi authority manje. Akusebenzi authority. Wathi khona bangathi noma mthembisa imali noma mthembisana wathi mina nje ungibona nje ngifuna kube nje. Uyahamba khona ngifuna kube nje. Uyakubona ukuthi wawulaka. Yikho sekhosini phela I'm intimidator. Wathi Josefa ngeke kwende. No matter what. Ngeke kwende. Wena ngiyakuhlonipha ngenesaba umntankosi yami ngeke. Wabathe udlala imali phasi njalo njalo khipha ithembisa tigadi futhi ithembisa tikhulu. Wathi ngeke ngeke lokubi lokhu emva Faithful in privacy. Kujule kakhulu ke lokho. Kwethembeka la ungabonwa umuntu khona in privacy. Ngiyothi lokho lihlathi lebazalwane labafele khona. Iyouth yethu hlathi layo le. Ngayibhubhele khona iyouth leningi ifele la privacy. Bathi angibona muntu, angibona muntu, angibona muntu. Baphele abantu labasha esikhulu. Baphela privacy. Bahambe bayakuthembeka bathi ngisaba uNkulunkulu ngengibhekele ukuba ngisaba uNkulunkulu. Kodwa kunamuntu oyongibonako ngesaba uNkulunkulu. I want to be faithful even in privacy. Oh Jesus, hallelujah. Tingana tikatendile wena in privacy. Tingakho ungatendile in privacy. Ungenta esigoqweni noma kuthiwa sekute bonke labente emanyala in privacy. But bakholwa ngala. But ngala benta becelele. Namathi come forward now wena. Ngeke ude ngusaba abantu. That's why people don't in privacy. Kodwa kusekhona. Joseph. Joseph. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu ufuna kwala bathi mina uNkulunkulu ngiphakamisa bona laba nje. Ngiyabaphakamisa ngibaphakamisa baphambane nema circumstances. Lo muntu lo wetive ngesingabo laba umJuda la seGibhithe la. Uphakama abantu baseGibhithe la. Aphakama noma ngangubani la. Wathi uNkulunkulu lo wami lo uye kwaphatha eGibhithe. Wangenisa kumaqhongo samqhongo prime minister ekhaya eGibhithe. Indaba iqala ekuthembekeni. Ekwethembeke in privacy. Lale wathembekela kunabo umuntu khona but uNkulunkulu waphakamisele ebaleni ngaphandle. Hallelujah. One prime minister eveni lonke indzaba uyiqedele privacy Joseph. Hallelujah. Amen. Indoda yethu sonke sikazilanda privacy. Nemithandazo konke sikulanda khona. Singene ekamereni sivale silande indoda yethu nakhona. Nekwethembeka semfiki uhamba nekwethembeka. Sewumangala ukuthi abakulungani. Wawuphiwe nelivu nalo netalent uyakwazi ukuthi organize uyakwazi ukukhuluma but kodwa bathi you are not faithful. Joseph waphakama. Waphakama. Waze wazokubiklisa isithembe sakho sonke side. Kubathola iphakelo laseGoshen. Ligama eGoshen. Lisho ukuthi you are moving out. You are going. Ligama eGoshen. Hlala la bebababeka nje kanti they are prophesying. Ukuthi ngeke sibe siyawuhlala phakade la siyahamba. Sakhulula. Nalapha Josefa bakhalanga ngoba batetema. Bakhumbule umva kufike njani ngalo muntu. Sesidawa yini namuhla? Nangempela emva kwakhe baqala phansi bagqikaza nje. Hallelujah. Amen. Sebhekene ipreface. Baba baba khola baba. Lento baba yaNkulunkulu baba. Ibonakala ipreface. Lapho ubona kukhona sewuwenza khona nesono nasathane. Ngilabonakala kahle khona ke manje ukuthi lo uthembekile lo. Sewubona ngemazulu kuphela la. Hayi ba. That's it by privacy. La esontweni you're just a member lethu umtimba nje adding numbers. But you don't belong to God. Sorry to tell you that. Because siyadana ngeke kasabingelelana nasibona. Eh, kana ngisho kuwe. Kodwa ngisho kuwe. Hallelujah. Ngize ambe lapha bazalwane sibusiso manje sibusiso lapha ke. Tikwethembeka. uNkulunkulu uyakugcina akuvikele. God preserves you. Hallelujah. Number 2. uNkulunkulu ngidawuthini liso lakhe liyanaka ngawe liso lakhe nje likuwe ema 101 verse 6 ufunda lapho lo liso lakhe liyanaka ngawe wherever noma uyakhala noma ukuphi noma uyanzinzanzinza ufuna umsebenzi noma kwentekane nawe ethembekile uNkulunkulu liso lakhe lisuke lapha kuwe. And that alone is going to open doors for you. Ngoba liso laNkulunkulu ngeke likubheke mahhala. Ngoba ithembekile. Hallelujah. Kwethembeka abazali kuyawenta ukuthi uNkulunkulu futhi akuvuze noma kuthiwa lapho kuyavuze thola umvuzo wakho njenganabaya laba labavuza uNkulunkulu ngenxa yokwethembeka. Nawe wethembekile lalela unemvuzo wakho. Amen. Nawufunda Isambulo 2 verse 10 lithi thembeka kuze kube sekufeni ngitawunika umqhele wakho. Kunemvuzo bazalwane walabathembekile. A reward. Nawuthembekile kuNkulunkulu, nawuthembekile kuministry, nawuthembekile nje kuNkulunkulu, there is a reward for that. Amen. Uyayithola, because uthembekile. Amen. Sengiyagcina segcineni bazalwane. Futhi nawuthembekile bazalwane, you become a pillar in the body of Christ. You become a what? Uba isika ebandleni. Uba ureliable, thembekile. Yabona isika le, isika ithembekile. Angithi? Noma nini ekhathini futhi iqinile. Ningaqala kube bangani iqinile. Noma kungathiwani noma kuze kuye phasi ufuna kusetshentwe kuze isika iye phasi. Bantu abathembekile ebandleni bazalwane. They are like pillars. Ngibo labasimisa ibandla. Ngibo labenza ibandla benempilo liye forward. Amen. Now utawubuka emva kwabantu akhanza abantu abathembekile in ministering to that particular church. Amen. Nakude abantu abathembekile lingena mkhuhlane lonke ibandla lonke. Lingena mkhuhlane kunebantu abangathembeki la, abangathembeki lo, abangathembeki lenkonzo, Abakathembeki bekunikele, abakathembeki, abakathembeki kweministry namhla khona namhla ke wathembeki bebadala banemkhuhlane, nekukhula kwalikhula kamatima because nemkhuhlane. Qiniso, lisakhona, ngiyazi lisakhona. Noma nini njani? Nazi lento ngekho alikho la bantu bayihambile. Dala khona yashaya yathi manje phela bangasibona impela phela nasho ngifika ekuseni ngiyacela sheshe ufike namhla. Yathi nenawe sisonke. Kwethembeka bazalwane. Labathembeka libandla khanda simele. Liya forward, linemandla, libambene, liqinile. Ubokwazi ukuthi lapha ebandla kunebantu abathembekile each and every ministry bathembekile. These people, they are faithful. Whatever they do, bakwenta faithfully. Libandla kwenteke namhlanje liyakhula, liyakhula, liyakhula. Namhlanje sekunenkinga, inkinga ithatha inyama, ithatha iviki bogumfana kahle osho ingoma bathi bagumfana kahle. Libandla libe nebantu abathembekile, bazalwane. Thank you, Lord. Uthi nakakhuluma lapha Paula utshela Timothy, uthi, "Timothy, ngicela ukuthi uthathe lokho ufunze kimi." Amen. Ukunike abantu abanjani? Timothy okwesibili sahluko 2 verse 2. Ukuthatha ukunike abantu abathembekile. Laba tawuba nemandla labantu ekuthatha iqola bayise phambili. Thatha ufunze kimi ukunike abantu abathembekile. Laba tawukwazi ukunika labanye futhi bathembeke. Iqhubeke inkolo yaNkulunkulu iqine. Ngeke bazalwane sente lutho uNkulunkulu akazivusele abantu abathembekile. Ngeke. Siyabe sosigqigqa ndawonye, sigqigqa ndawonye, sikhuluma one the same thing. Same thing memedelo babemamba yonke into ngoba sinebantu abangathembeki even in small things, abangathembeki. Asiyinzawo. Phela spiritual maturity kukhula kuhambisana ne-responsibility. I-responsibility kwethembeka ngesiswati. Now responsible futhi uthembekile. Ngeke ibandla likhule nibe spiritual matured even numerical and otherwise. Nanikhona kunebantu abangathembeki. You are not going anywhere. Nakhalela ngicabanga amasiko anendatshisa wona. Unless God raises people who are faithful. Ake sisebenze baza sithele sokwethembeka. Ake sikhiphe lokhu uNkulunkulu lapha kithi lasinike kona sithele sokwethembeka, sithembeke. In whatever God has given you, in whatever God has shown you, thembeka, thembeka noma inyama ngasavumi sekukhune, thembeka. Lokutawenta kutawentiwa nguye ngoba uthembekile lubita ngokuba yena utawukwenta. Tawentiwa nguye ngoba ukwenta. But he'll be looking at your faithful heart, faithful attitude, faithful spirit. Kuwe. Bese yasukuma yena wena msebenzi wakhe. Amen. Cela mfana kuba semana. Mhlawumbe ngingabuza umbuzo nje. Kunangelo ngilalela. Kuthi angasho kuwe njengoba asho koMiriam na-Aaron. Angasho yini ngawe uNkulunkulu kuthi uthembekile sibani bani ingcebo yami? Nikhulumelani ngasibani bani asho kuwe. Kusho ufakazi uNkulunkulu ngawe. Nenteka lokho. Asicabange, cabanga truthfully ke manje. Singayengani ngoba ngayithiki impendulo. Ngoba kana ngathiki impendulo udangeka. Asekucabange nje. Angasho uNkulunkulu ngawe. Kuthi sibani bani? Wethembekile. Ngiyamazi. Wethembekile emthandazweni. Wethembekile futhi eBhayibhelini. Wethembekile kuwalolo. Wethembekile ngiyamazi wethembekile. Angasho uNkulunkulu wona. It is time to allow God. raise you to the right level of faithfulness. Thank you, Lord. Just say wena kwakho nje, "Yes, Lord. Ngifike kuze afuna ngifikisa khona. Esimeni kwethembeka kula ngifuna ngiphila khona. Ngifuna ibandla lakho libusiseke ngami. Wherever I am, ngifuna babusiseke ngami. Ngoba sengikhipha nje lo moya ekusebenza ngawo, lokhu lwamnika kona ngomoya oyingcwele, isithelo sekwethembeka." Amen. Hallelujah. Sawuphela sesihlabelile, bese sikhulekela mfundisi wethu lapha.